oleks parem. Niimoodi minnes meil klõpistlikse. Ja see on praegu üldse lapse järgi. Ma olen vahet ole. Ma tahan ühe see jätki selle tegemata, ma tahan proovida. See käibki kaelab ja siis ettevaatus. Nii, et enam on ta... Jah, see on väike kõrgus, kus see oleks. Enam... Kuidas ma käin? Nii, esiteks see, kuidas vajutada, tead. See on nagu turva. See on kaas. Jah. Aga noh, see on pihust ala. Jah. Aga kuidas sa käib? Nii, siin ajad, vajutad seda nukku. Lähevad tuluks põlema, vajutad. Näed. Siin on nüüd praegu kõige kiirema peal. Kui sa vajutad neid nukku niimoodi erinevalt, sa kiirusse valida. Aga tal on automaatrežiim. Vajad seda all. Nii. Nüüd ta valib ise kiiruse. Kui sa praegu paned ta käima, töötab ta niimoodi vaevu. Aga nii pea, kui ta takerdub mingi raskemaks, sa paneb ise pöörde juurde, et ära ehmat. Kas see peab kogu aeg all olema? Sellega sa oled kinni. See on nagu turvaelement, kas sa kogu aeg näpuga vastu üle. Näe, ise tõstab pöördeid.